Basic mo na kagay de. Namakara hanne mơ ra mina sana leppi na ne ar mơ tang sunam gari so de mina kagay de ne. Ang pada bigi jatare nam da gari bi kabal ni. Thotla nandel ne sala buha nang thapua nang lai. Ang bodo gidi totla da pung kalay nung gusto karna isinungang nung ko. Malay pramalay kau ni huwa jagan ko ippa chonman yu nung lai ang ko naam chukhari baula yu. Ay suni kapal mahin jaman nang mama lang ko ang lai kapal. Acting sa nung bayar nung kay de. Thang mar bai sinung kay de ro lay ro tho ro.